plać? Suzica? Ne, sasvim je lako tad reći želji toj. Papa. Jer znaj, to je slavni grad Rosas. Sve što želiš tu poznaje stvarnost, magiju ti ćeš poznat. Poznaj, to je slavni grad Rosas. Nema šanse da ne budeš sretan čim dobro ga upoznaš. Tu zavičaj i dom je za sve nas. Taj slavni grad Rosas. I ja ću svoju želju dati. Stvarno zaboraviš svoju želju kad je predaš? Zaboraviš, ali ne žališ. Želim upoznati kralja. Imate sreće. Svečanost želje je večeras. Svi ste pozvani na nju. Volim klopati. Uživajte! Ja bi ovdje živio. Ja isto. Ostajemo u... Ovo je prefinal. U pomoć! Najbolja prijateljica i doktorica svega razumnog. Razgovor mi je za sat vremena. Tako sam nervosna da mislim da ću se raspuknuti. Razgovor? Kakav razgovor? Dalija! Misliš na razgovor s našim medenim i prezgodnim kraljem? Nemoj to govoriti. Moja najbolja prijateljica, kraljeva naučnica, biće slavna. Zaboravila sam govoriti, nemam riječi. Jesam mi se usto šfuflala? Osjećam da sam šfuflala. Brzo, postavi mi ozbiljno pitanje. Dobro, Aša, što je tvoja slabost? Slabost? Postajem nerazumna kad sam nervozna. Ne, previše ti je stalo. Stvarno? Čekaj, zar je to slabost? Zato je i savršeno, nema na čemu. Opusti se, među prijateljima si. Keksići! Keksići! Kaj keksići? Keksići! Daj mi keksići! Paši malo, miči se! Joj, Safi, ima limuna? To! Život zbilja nije fair. Uzmi moj. Bazima! Odakle si se stvorila? Uzmi moj, ne mogu jesti. O da! Imaš razgovor kod kralja! Ej, slušaj me, bez brige. Tu smo za tebe kad propadneš. Gabo! Tu su keksići! Safi je kihnuo na njih. O, hvala! Uglavnom, ne krivim te jer pokušavaš prevariti sustav. Što? Ne pokušavam nikoga prevariti. Joj, daj! Svi znamo tu foru. Kraljevim naučnicima se ispunjavaju želje, a vjerojatno i želje njihovih obitelji. Ne uvijek. Možda uvijek. Ček, nema tvoj Saba danas 100 godina i još uvijek čeka? Ne slušaj ga. Da ne kažem da ti uskoro puniš 18. Sretan rođendan! Za par mjeseci. Ne danas. A kad predaš svoju želju kralju, ne bih htjela završiti kao naš Simon, jel da? A? Što ne valja s našim Simonom? Pa ne znam, malo si sad postao dosadan. Bez uvrede. Postao sam dosadan? I to svi mislite? Ne dosadan, samo... Mirni. O, Simone, bez brige, ti si još uvijek ti. Sigurno će ti se želja uskoro ispuniti. Za razliku od tvog starog Sabe, koji još uvijek čeka... Kraljica. Vaše veličanstvo. Ti vrapčića. Aša, kralj te očekuje. Sad? Zar kasnim? Mislila sam... Ne kasniš. Zadnji razgovor Bio je katastrofa! je ranije završio. Hoćemo li? Dobro, spremna sam. Totalno nisam spremna. Bićeš super. Samo nemoj ništa dirati. Ne zaboravi naklon i reci mu da ga volim. Molim? Šalim se. Nemoj mu to reći. Okej, hvala lijepa. Bok, nemoj se previše nadati! Naučnica mora uvijek održavati vatru jer kralj voli da mu je čaj vruć. Također voli govoriti. Podosta. Slobodno samo slušaj. Ja znam slušati. Neki predmeti su možda neobični, ali zašto čarobnjak treba to što čarobnjak treba, to nije tvoja briga. Jasno. I, najvažnije, ne očekuj da ćeš vidjeti želje. Nemoj ni pitati. Na zapovjed. Mislim, neću. Vaše veličanstvo. Navijam za tebe, Aša. Stvarno? Hvala vam, puno. Ali, zašto?